hoian su käsi mu kallis, kui tuju sul nukker ja hall. Mu kingitud villases sallis ei tundu nii käre külm talv. Ma korjan su üles kui langed ja üksinda tõusta ei saa. Ei hooli, et väljas on hange, mu juures küll sooja sa saad. Päevas sooja toitu. Varasa. See on vihma eest ära saanud. Ma küll läheb poliseks. Päev otsa on sadanud ja siis on teesi. Küüsis on seelikult ümber. Rahikud on ümber. Linn esille, et tuleb vastu võib võttis. Vahel on, ma näeme kohalikult ehk siis punarme rongidel ei olnud desant meeskondi. Ehk siis jalaväge ei olnud rongide peal. Et see on nagu kõige suurem vahe. Mis tõju siis järgmine? Вот разница с этими советскими этими поездами, то у них не было в этих поездах десантных войск. А meil oli. Ja desantmeeskondade ülesanne oligi siis tegutseda rongide katva tule all, ehk siis suurtükki kuulipildu tule all, võtta ära asulaid linnu. Siin on üks huvitav selline nüanss ka, et tavaliselt siis soomusrongide peale mehi valiti pikkuse järjekorras. Et mida lühemad olid sõdurid, siis seda suuremaid tõenäosus, et siin suunati soomusrongi peale teenistus. На поезд проделимала дотку, что иначе здесь кто-то был, а у меня не катился, живот слишком большой и высота тоже. А все вы котишки позже, а? Давай на стол еще раз. Давай кто-то помочь. Ну, кыть син, кыть син. Сейчас син. Эле, ну тулай. Эле, ну тулай. Эле, ну тулай. Ta võttis siis sõdule. Teeme kahekes ära, siis kõige kõik. Võt vastu. Siia, et nüüd oli nii. Mina ei näe. Võt seisame. Kahele poole maha. Kahte ritta, kui muidu. Või nüüvi. No tulge kõik, kes pildile. Tiiu. Tiiu ja Iit ka ja. Tulge. Kas ta asu? Miks ei asu? Kuna sa veel soomusrongi saad. Kui kasteedilk
auravas maas.